Jõulud on aasta tähtsaimad ja oodatuimad pühad. Nad on pühad ja pühad. Jõuluaeg on rahu ja vaikuse aeg, kus ollakse koos oma kõige lähemate ja kallimate inimestega. Tänases saates läheme koos Eesti Vabaõhumuuseumi rahvaga tagasi minevikku, et meenutada vanu kombeid ja traditsioone. Jõuluaeg kestis vanadel eestlastel toomapäevast 21. detsembrist kolme kuninga päevani 6. jaanuarini. Toomapäevaga olid seotud paljud ennustused, näiteks ilma- ja viljasaagi kohta. Toomapäevaga algasid kiired pühade-eelsed askeldused. Sel päeval võeti ette suur puhastamine, küürimine ja koristamine. Selleks ajaks pidi olema siis kõik välitööd ja naistetööd, ka petramised ja asjad lõpetatud. Tehti süüa ja üks väga tähtis asi oli koristamine veel. Koristamise all mõeldi, pühiti tolmud kõik parte pealt ja seinte pealt ja lauad pesti puhtaks ja kõik. Ja kui siis see lõpetatud oli, siis oli niisugune uskumine, et kui need mustad koristamise kaltsud kõik majast välja viia ja ära hävitada, et siis nagu peaks sinna tallu nagu kord ja ühesõnaga, et saab asi korda kõik. Ja siis oli veel niisugune komme mõnes paigas, et need kaltsud seoti niimoodi kahe pulga külge siia kokku ja siis sokutati ta vaikselt naabrite juurde. No poisid mõned viisid ka tüdrukutele, kus teadsid, et tüdruk käib musta põllega või mustade kätega, siis sokutati tahmatoomas. Aga üldiselt oli see niimoodi, et nagu heaolu, tähendab kõik halb oma kodust ära ja välja ja kaugele ja muidugi see naaber, kellele siis see toomas viidi, see võis seda ka edasi sokutada ja niivisi reisis see tahmatoomas kuni uue aastani välja. Aga kui nüüd uue aasta hommikuks oli veel see tahmatoomas kellegile toodud, no siis selle juurde tuli siis selle aasta kõik see pahn ja sodi kokku. No meie talupoja jõuludes tegelikult on säilinud küllaltki palju sellest vanast või paganusaegsest, kuigi seda võibolla on uuemal ajal hakatud mõtestama kristlikult, aga algupärane sisu on siiski olnud paganlik. Nii on näiteks üheks kõige kesksemaks kujundiks jõulus küünlatuli või üldsegi valgus. Kuna jõulud on tähistanud pööripäeva pühana valguse võitu pimeduse üle, siis on ka küünlavalgus sümboliseerinud päikese valgust, mida tuli öö läbi valvata, nii on siis vanal ajal öö läbi tuli põlenud toas. Õige vanal ajal siin tugi küünlavalgus, hiljem ka lambi tuli, siis mida öö läbi siis valvati. Aga vanaks kombeks on ka jõuludaeg õlgede tuppa toomine näiteks, õlgedega tubade kaunistamine, kõik võimalikud õlgkaunistused. Laupäeval oli vanasti üle 100 aasta kaugelt tagasi selline komme, toodi tuppa, õled pandi põrandale maha ja siis pandi puhtad riided selga ja peremees ja perenaine ja kõik terve pere istusid siis õlgedele maha. Tööd ei tehtud siis ja siis mängiti mängusid, veeti vägikaigast, prooviti siis pojad ja isad proovisid siis oma vahel, kes selle aasta kõige tugevam mees on. Ja muidugi jääkiti muinasjutte seal, loeti raamatud. Aga peremehel oli oma mure. Tema võttis siis pihuga õlgi ja viskas ülesse partele ja vaatas siis, kui need õled jäid partele püsima. Siis ta teadis, et järgmine aasta on väga rikas vilja-aasta. Aga kui need õled kukkusid alla, siis oli muidugi peremehel väga kurb meel. Siis ta teadis, et järgmine aasta on väga kehv vilja aasta ja tema peab siis hakkama mõtlema, kuidas seda suurt peret saaks järgmine aasta jälle üle talle pidada. Jõulud on üks suur söömapüha. See on tõeline ülemsöömine ja laua peale pandi kõike seda, mida pere jõud vähegi võimaldas. See oli kõik parem.
ja see parem algas muidugi leivast. Kui nüüd veel möödunud sajandil söödi ka agana leiba, siis jõululeib oli kindlasti puhtast viljast. Ja tehti ka paremat, peenemat leiba ja saia ja karaskeid. Seal oli vorstid, vanemal ajal valged tanguvorstid, mis on üks väga vana rituaalne toit kaasamasti. Uuemal ajal verivorstid, sealiha kindlasti. Aga kui nüüd ka selle toidu üle niimoodi sügavamalt järgi mõelda, siis tegelikult ka seal toidulaual on kõik see, mis samamoodi maagilisel kombel pidi kindlustama järgmiseks aastaks õnne ja edukus. See oli siis siga, samuti on olnud paljudel rahvastel tuntud viljakuse sümbol. Siga, sealiha, sellest tehtud vorstid ja samamoodi teraviljatoidud, siis pidi ka kõik edu ja õnne kindlustama perele. Ja see toit pidi seisma laual terve öö. Ja kombeks oli, et söödi 12 või 7 või 9 korda, need on kõik maagilised arvud. Ja see viitab kõik sellele, et omal ajal ei olnud see niisugune lihtne pidulik toidulaud, vaid see oli niisugune täiesti omaette rituaalne toiming, see söömine, et kindlustada just edu järgmiseks aastaks. Ja muidugi lapsed on väga oodanud seda söömaaega, kuna nendel ju aastaringis ei olnud võimalik ka vaba voli võtta laualt kõike, mida hing himustas. Aga jõuluaeg oli see, kus tõesti kõik võisid süüa nii palju, kui nad vähegi jaksasid ja just nimelt seda lihakraani, mida mulle võib-olla toidulauale ei jõudnudki. Leib on eestlasele olnud alati põhitoiduks. Kõik ülejäänu on leiva kõrvane. Ja see on olnud püha vili ja püha tegu, ka see leivategu. Leiba tehakse mitu päeva, võtab see asja aega. Alati on jäetud siia leiva asja sisse juuretiseks üks kaape kakukene. Ja sellele pannakse peale soe vesi. Siis lisatakse pool jahust, mis on ette nähtud selle leivateo jaoks ja tehakse selline juuretis. No ta jääb niisugune vedelam ja pehmem ja see jäetakse siis aknema sooja kohta siia sooja ahjuveerte. Veel kasukaski pannakse talle peale, et ta oleks korralikult läbi aknenud. See võtab paar päeva aega ja siis täna hommikul, kui see juuretis nüüd valmis oli, panin siis ülejäänud jahu ja kastsin selle leiva korralikult läbi. Leivataigend tuleb tublisti kasta ja see on raske töö, kui on suur tegu, siis võtab ikka päris naha soojaks. Nii et ta peab olema sile ja täiesti niisugune ühtlane ja ilus taigend. Noh, ja siis nüüd on ta valmis ja nüüd ei ole muud, kui paneme siis selle, teeme selle pätsikese ka siis valmis, mis ahju läheb. Endisel ajal tehti väga suured leivapätsid. Nad võisid olla kuni 6 naela rasked. Oluline oli see, et see päts seisaks kaua aega pehme ja oleks võimalik teda säilitada. Ja loomulikult ega pered olid ka suured. Kui ikka peres on 10, 12, 16 inimest, siis no mis sest pätsist ära ei ole. Nii, aga nüüd kui ajakade jooksul on hakatud tegema väiksemaid neid pätse, noh 2 kilo võib olla või selliseid umbes. Võetakse siis taignast niisugune varas käetäis jahu labida peale alla ja tehakse siis see pätsikene. Üldiselt enam nagu eriti ei tehta ümmar, kui siis suuremalt jäävalt ikka nad on Eesti rahval nüüd ovaalselt sellised piklikud pätsid. Ta tehakse hästi siledaks, sellepärast, et siis tuleb ilus sile koorik leivale ja see on ka oluline, et ta peab ilus olema. Ja üks väga oluline asi, mis on olnud aegades siis leiva juures, et leib on üks püha ja teda õnnistatakse. Noh, õnnistatakse teda kindlasti ristimärgiga. Kas tehakse see ristimärg siia lausa peale või õnnistatakse nii samuti või tehakse peremärgi või tehakse lihtsalt
kolme sõrmega siia peale sellised nagu ristikena lehed, aga üks, mis on reegel, et mitte kunagi mitut märki ühe leiva peale ei tehta. Nii et nii. Nüüd on see pätsikene valmis, ahjuvõrand on pühitud, ei ole muud kui visatada siis ahju. Noh, ja siis tehti ka tingimata jõuluajal veel erikujulisi leibasid. Kas tehti ümmargune, selline kuhjataoline, see pidi siis nagu viljasaaki õnnistama, või tehti loomakujuline. Näete, siin on üks siukene nagu orikas tehtud silmad ja kõrvad ka natuke. Ja see leib oli siis terve jõuluaja laua peal ja temasse läksid nagu kõikide inimeste head soovid ja pühade meeleolud, kõik nagu usuti, et see läheb kõik sellesse loomasse. Ja kui pärast kolm kuningat viidi ta aita seisma, noh, siis arvati, et kui varjalaske päeval murdasid igale loomale üks tükike, siis see hoiab ära loomad metsloomade eest ja haiguste eest ja toob head karjale. Ja teine väga tähtis toit, mis jõuluks tingimata tehti, oli vorstid. Vanal ajal tehti ainult valget tanguvorsti. Verivorstid on uuema aja toit. No ja mis selle tanguvorsti sisse siis pandi? Oodraad, see oli vili, mis talus kasvas. Tehti jämedad tangud ja keedeti valmis tangupuder. Selle pudru sisse käis veel hakitud rasvast sealiha, praeti ära, pandi sibulat ja tingimata vorstirohtu. Noh, vorstirohi, see on põhiliselt on pune ja endisel ajal ja alati ei ole talus keegi seda vorstirohtu ostmas käinud. See on ikka niisugune asi, mis oli perenaise au asi, et ta ise korjas oma talu lähedalt, kas põllupeendralt või metsast kuskilt selle pune. Mõnes kohas korjati ka münti ja pandi sisse. No ja üldse ega maitseaine oli, mis kellegi keegi oma kogemustega leidis, et hea on. Ja siis need olid korjatud ja neid siis kasutati. No jah, ja nüüd siis, kui on pudru valmis ja kõik need asjad sisse pandud, praetud liha ja sibul ja kõik on korralikult läbi hautatud, jahutatakse see puder ära ja pannakse trehtli abil soolikasse. No soolikad, no need on oma sead, tapetakse enne pühi siga või kaks, kuidas kuskil talus võimalik on olnud neid kasvatada. Ühes seas saab umbes niisugesi pikki vorste, 25 tükki umbes. Ja kui oli ka pere suur, siis tuli kaks siga varuda, et oleks jõuluajal vorsti küllalt võtta. Soolikad lõigatakse lahti pärast, kui loomasest nad võetud on, pööratakse ringi, pestakse tublisti, kraabitakse noaga nad puhtaks ja siis neid pestakse veel. Nad peavad olema väga puhtad ja et nad toiduks kõlbavad. Ja siis suulatakse ja jäävad nad ootama seda aega, kui siis vorsti tegemine algab. Nii. Noh ja saabki see soolikas siis täis. Soolikad endisel ajal sulgeti nad osast tikuga. See on niisugune ilus väikene tikukene, nimetatakse vorsti lukuks. Ja ega need lukkusid kuskilt ostmas ei käidud, selle jaoks olid igas majas poisid. Meil ka siin Joosep hea laps. Kui ta valvab seda peerutuld, siis ta lõigub valmis ka need vorsti lukukesed. Ja siis ongi vorst valmis. Kristlike jõulude keskseks sündmuseks oli jõulujumala teenistus. Kirikusse sõit oli tõeline sündmus. Jõulusõnumist tuldi osa saama ka kaugematest metsaküladest. Kokku sai terve valla rahvas. Vanemal ajal käidi kirikus põhiliselt jõululau esimese püha hommikul. Ja need jumala teenistused algasid küllaltki vara. Nii et tõesti juba päris pimedas ja kui tagasi tuldi, siis oli juba hakkas koitma, nii et väga vara toimusid need jumala teenistused.
Ja see kirikus käimine oli täiesti omaette sündmus muidugi. Selleks puhuks kraamiti riidekirstudest välja kõik paremad ülerõivad, paremad seelikud ja kuued ja paremad saanitekid. Ehiti kõik hobune kenalt ära kuljused kaela. Jõulujumala teenistusest on tulnud osa saama ikkagi ka kõik need, kes muidu võib-olla harvemini kirikuteed käisid. Aga see jõulusõnumist osa saamine oli väga tähtis ja see puhastumine ja paremaks saamise soov. Ja kirikusse sõideti vaikselt, aga kui tagasi tuldi, siis läks lahti üleüldine võidu kihutamine ja hõiskamine, sest et suured pühad olid ees ootamas ja oli selline uskumus, et kes kõige esimesena koju jõuab, siis seda saadab õnn ja edu terve aasta. Aga nüüd uuema kombena on hakatud jõululaupäeva õhtul käima kirikus. Ja ka nüüd selle sajandi kombeks on saanud kiriku ümbruses olevatel surnuaedadel mälestusküünlates süütamine ka. Nii et see on üks uuem aeg, see on komme, kui varem meenutati oma kadunuid ja lahkunud hingi kodudes. Neile kaeti samuti söögilaud ja nendele jäeti tühjaks voodid, kus nad saaksid ööd olla ja püüti vaikselt käia ja kõndida. Siis uuemal ajal on just kalmistute ümber, kalmistutel küünalde söötamine saanud niukseks suurnute mälestamise tähistuseks nagu. Jõuluajaga tähistatakse valguse võitu pimeduse üle. Küünla valgusel on juba vanadest aegadest maagiline tähendus olnud. Vanasti taludes ei olnud elektrit, siis tuli küünlad ise teha. Nii nagu siin on praegu. Lambarasv on juba sulatatud, niimoodi ta on nüüd valmis kujul. Aga nüüd kui hakkan küünlaid tegema, siis ma pean selle ära sulatama. Ja selliste tünnide sisse, nagu see siin on, siia pannakse alla, pannakse tuline vesi, soe vesi. Ja siis see soe lambarasv pannakse siia peale, siia vee peale. Ja siis võetakse niimoodi küünlad. Ja need küünlad on nüüd hästi vähe sisse kastetud. Kõigepealt siia sisse niimoodi tõstetakse välja ja siis ta hangub. Ja kastetakse uuesti jälle sisse ja mida rohkem siis neid küünled siia sisse kastetakse. Iga korraga võtab ikka see küünal rohkem rasva juurde ja nagu siin on juba näha, siin on juba küünled on juba oma õiges pikkuses ja suuruses ja neid saab juba põlema panna. Jõulud on läbi põimunud kõik võimalike laenudega meie naabritelt. Näiteks on meil väga palju Skandinaavia päraseid jooni. Nii on levinud mitmesugused maskeeritud olendid, kes jõulud ajal mööda külaringi käivad. Need on jõulusokkud ja jõulukured ja haned. Vahel vist küla vajal näha sellised asjad nagu jõuluhane. Mõnel pool käis karu koos karu tantsitajaga, aga siis oli selline tegelane nagu jõulukurd ka. Võis samamoodi panna kas kasuka või valge lina üle. Näed, sellise pikka nokkaga tegelane. Ja see siis vaatas ka, kelle ta parajasti kohte sai. Ka siis norida omale õunu või peoteis pähkleid ja siis natuke ka näppistada. Natukene niimoodi. Natukene näppistada. Arvata võib, et see Skandinaavia kultuurilaen on jõudnud meieni enne viikingi aega juba. Nii et tõesti juba sajandeid küll ka ja on see jõudnud põhiliselt Skandinaaviast. Sokk on näiteks olnud Jumal Thori ohvriloom, kes on sümboliseerinud viljakust ja küllust. Nii et tema praegusaegse niukse ulja tembutamise taga on tegelikult vana maagiline taust. Ega siin sokku tegemist on mingit eelis kunsti pole. On üks vaja hää pahemisi tõmmatud vana kasukas ja siis sokk ise. Siin pole midagi üks vars, hää lamba. Villas pehme pea, sarved, kas siis õlest või puust painutud, mõnel ka päris, takkus taab ees. Näed, see suu kõik liigub ja tudiseb nagu sokkul ikka. Käib kõiega kaela, siis on siin veel üks väike nipp. Siin sees on selline sokku peas, selline kohku, saad panna küünla või mõne
mõned tahi põlema. Ja siis, kui päris pimedas need kokku silmad hiilduvad, siis ikka mõni väiksem tegelane on kohe sutsti ema põlle või seeliku saba all. Ikka selline tuleb ja tule vana emem, aita mul see kasukas selg on. Jah, kohe ma tulen aita sulle selgas kasukas. Ja kui sokk niimoodi. Tuleb väiksem pudinad ei saa arugi, et siin inimene all on. Kui see on inimene varjatud ja see hakkab nüüd otsima, keda puksida lapsi ja naisi ja noorikuid ja ka mehi, et saada oma annid kätte. Sokk ikka narib neid õunu ja pähkleid ja peoteist pommi. Aga miks sokk niimoodi tembutab? Ega siis sokk ei ole ainult selline nalja ja lõbulom, seda muidugi ka, aga see, et peab järgmise aastat peresse õnne tulema, et kari kosuks ja vili võrsuks ja et lapse õnne ka oleks. Noh, tulema teen see hoogu. See võtsa autorbari. Esimesed jõuluvanad koputasid meie talutarede ustele alles nüüd selle sajandi alguses. Ja see traditsioon on alguse saanud, on jõudnud meieni Euroopa kaudu, eelkõige nüüd meie kohalikus kultuuriruumis on nüüd see jõudnud siis Saksa traditsioonist. See on välja võrsunud Püha Nikolause kultusest. Ja need esimesed jõuluvanad kodunesid meie külas küllaltki kiiresti, kuna meie olime juba harjunud sokkude ja nääripoiste ja kõik võimalike maskeeritud olenditega ja ka Mardi ja Kadrisandid on ju oma ette maskeeritud olendid, nii et jõuluvana ju iseenesest ka üks maskeeritud kuju, nii et ta üsna kiiresti kodunes meie traditsioonis, aga alles 20. sajandi algul siiski. Sisse! Tere! Tere siit pererahvas! No vaata, kui tore, et ma peretütrade eest leidsin. Järsku pakud teist hetki mulle. Aitäh, aitäh, head lapsed! No kuidas teil siis jõuluks ettevalmistamine läheb, lapsed? Hästi läheb. Kas te teate, millal see päris jõuluõhtus on ikka? 24. No õige, õige, muidugi. Ja selleks ajaks peavad ju salmid selged olema. Kuidas siis on salmidega? Särab kuusk ja särab tuba, lapsed rõõmsad kuuse ees. Kuulge, kuulge, tuleb juba laste sõber jõulumees. Tubli, tubli. No, mul midagi on ikka natukene teie jaoks ka. Et te kirjatarkust õpite, sest kõige tähtsam lapsed on kirjatarkus. Seda peab õppima, see viib elus kaugele. Näed sinule, teele on kaks väikest raamatut. Õpi need hästi selgeks, õpi neid lugema. Ja sinule on ka üks suurem. Eks te siis annate üksteisele, et te mõlemad need kõik läbi loete. Ja olge ikka head lapsed, õppige hästi salm, õppige veel rohkem. Parem on, kui mõni salm üle jääb, kui et puudu tuleb. No nii, ega midagi, ma pean siis oma teekonda jätkama.